Komunidade ne'ebé moris husi atividade peneira no fa'an rai-henek iha Mota Comoro hato'o sira-nia pozisaun diskorda ne'e iha sede suku Bebonuk, Dili, domingu semana ne'e. Razaun komunidade la konkorda estensaun estadu emerjénsia ba faze daruak tanba estadu emerjénsia faze dahuluk ne'ebé durante fulan ida ba prevensaun surtu COVID-19 ne'e prejudika tebes sira-nia rendimentu atu sustenta sira-nia moris. Ho situasaun estadu emerjénsia ne'e sira tenke hela iha uma, no labele bá halibur no fa'an rai-henek iha mota laran, hodi hetan rendimentu ba sosa sira-nia nesedsidade família nian. Ba ami ferik de'it mós, ami buka rasik buat ne'ebé mak ami lori obe, lori modo, ami hodi atende ami-nia kabun, atende ami-nia uma laran. Rinsa ida ba ami, sabaun ida ba ami, foos ida ba ami, mina ida ba ami. Ne'e para ami atende ami-nia uma laran. Be bandu hotu ami ferik sai mós la di'ak, ne'e ami hanoin, governu sira hanoin halo nusá ba ami povu. Lori ami povu mak ohin loron, hodi iha mundu ba iha be nasaun ida-ne'e, lori ami povu. Agora bandu ke ami sai mós la di'ak, ami bá ida-ne'e la di'ak, bá ida-ne'e la di'ak, bá tasi-ibun mós la di'ak, bá de'it merkadu mós la di'ak, bá de'it estrada sira-ne'e mós la di'ak. Ne'e ami-nia moris ne'e halo nusá? Ne'e estadu hanoin ami-nia moris ne'e halo nusá? Ne'e entaun corona seidauk mai halo mate ami. Ami-nia kabun mak halo mate ona ami, ho ami-nia oan sira. Ami-nia moris atu servisu liur la, ami la servisu ida. Ami mak mota laran sai to'o ami-nia oan sira sai eskola matenek uitoan ne'e tanba ida-ne'e. Agora be taka tiha hanesan ne'e maun sira hanoin halo nusá? Be ami-nia oan barak sira ne'e, dadeer-saan dosi pau ne'e ami lori saida mak bá hola. Ne'e loos ami fila nia iha estrada sira-ne'e bá be dehan fa'an netik modo, ami la iha mak mota laran de'it. Sai to'o ferik ona ne'e, iha de'it mota laran. Ne'e mak hakarak dehan, maun sira halo favór, hato'o ba estadu sira tenke loke matan ba, loke ami-nia mota ida-ne'e para ami-nia katuas-oan sira baku, ami-nia oan sira baku, para ami-nia moris ba, ami-nia oan sira atu husu mai pau ba osan ba, sai ba to'os laran mak, mota laran ne'e mak, agora taka tiha hanesan ne'e. Agora atu halo nusá? Paling sasoro sira la han ona, pasiénsia ami. Dia fila dila uma dan hudi ba fó ba sira, lakohi han, lori halo ta'uk de'it, lori baku halo ta'uk de'it sira. Se karik estadu estende tanba fulan ida, saida mak akontese? Ne'e araska, araska tebes ba ita-nia komunidade. Apalagi ita araska área Bebonuk ne'e, komunidade sira moris iha mota laran. Nia atu lori saida ba bele moris. Ne'ebé ha'u hato'o ba governu. Karik se bele, tenke haree buat ne'e. Osan ne'e se karik realiza karik, ko'alia lalais, hato'o ba aprova parlamentu diskute, ba parte bele aprova ona. Tanba parte la fasil se ko'alia hela de'it. Se ko'alia, ko'alia hela de'it, agora bainhira maka atu ba fó ba ita komunidade sira. Se karik governu estende tanba fulan ida, povu la mate ona. Lain, lain, ami la habarak, fulan foos atu sobra daudaun kona mane. Tanba haree ba situasaun. Tanba situasaun ami la hona ne'e. Ne'e normál, tanba situasaun araska, ami sobra ona, tanba ne'e ba kamu. Ne'e ba kamu. Tanba ne'e ami-nia moris ne'e. Ema iha osan ne'e bele moris. Funsionáriu ne'e bele tama servisu, mas pul-pul simu hela. Mas koitadu, komunidade kuit la fa'an modo ne'e. Nia moris saida? Nia tenke moris ho, hakarak lakohi tenke fa'an modo. Nia baku rai-henek. Balu kuandu to'o rua tenke halai kareta mak nia bele hetan osan. Mas agora ba se taka hotu. Komunidade mós husu ba governu atu labele promete de'it subsídiu ne'ebé atu fó ba komunidade kada família 100 dólar, maibé tenke realiza no hatudu iha asaun hodi nune'e povu labele enfrenta hamlaha iha tempu naruk. Enkuantu suku Bebonuk iha aldeia lima, kompostu husi aldeia Metin Ida, Metin Rua, Metin Tolu, Metin Haat no 20 de Setembru. Abraão Amaral, Ferdi Soares, GMN.